Закан Алықьса-иԥа Агрба аԥсуаа рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара иаҵагылаз ҳажәлар рабиԥара дахаҭарнакуп. Аԥсуара иаҵанакуаз зегьы, ауаҩра, аламыс, акультура, иара иԥсҭазаара иацын, иахәҭакын. Уи данқәыԥшыз инаркны иибаз, иаҳаз аҭоурых есааира иҽагәылархаланы иҟалаз шыҟалаз аилкаара дашьҭан. Сталини Бериеи Рус еиқәаҵәашьҭақәа Бзыԥҭа наунагӡа ианхалеит. Ақәыԥш ихы-игәы иҭагьежьуан зҵаарак, акыр изықәгәыӷуаз, 116-ҩык ақыҭа ҷкәынцәа налхны хабарда рыбжьарӡра ҟалашьас ииуз. Уи ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы Закан идырбоит аԥсуа хацәа ахьыршьуаз, иахьҭарблуаз аҭыԥқәа. Иԥсы ахьынӡаҭаз уи дзыргәаҭеиуаз азҵаарақәа иреиуан. Сабду иакәым, сара сабгьы сихаанӡам, аха иашьа иԥа Шьыдгәа ҳәа дыҟан, убарҭ рашьа Хәыпажә ҳәа дыҟан, Даҭ иҷкәын 21 шықәса зхыҵуаз Шарадын ҳәа дыҟан, Рымаҳә Мсымда ҳәа дыҟан. Абарҭ аԥшьҩык ҳара ҳаҩнаҭа мацара иаалган иргеит, изхҟьа иахьа уажәраанӡа иҳаздырӡом. Абра Лахтәрахь, абра Бааҭ аҵыхәан илахьан сахьааиз, уаҩы имбац сҳәар иашазар сагхьа сыхьӡом. Аԥсхыбҩақәа. Уи ирацәаӡаны иҟан ҳәа сҳәар, имцхар ҟалап, аха 10-ҟа, 15-ҟа хы усгьы-усгьы сыла иабеит. Иубаратәы, аԥсхыбҩа шакәу убаратәы иҟан. Иҭысхит. Акыр ҭажьын, ишьны акыр иаларыжьуан, ирблуан. Закан Алықьса-иԥа иуаҩышьа, иҟазшьа зырџьбараз аҭоурыхтә хҭысқәа ацлара иаҿын. Аԥсуа школқәа рыркра, аԥсуаа мчыла рақырҭуатәра, рыԥсадгьыл рымакра уҳәа аиашамрақәа ирхылҿиаауаз аҿагыларақәа рыгәҭа иалагылаз дыруаӡәкын. Ҳажәлар ибзианы иргәалашәоит, иаартны аиаша анырҳәоз, иахьцатәыз ианцоз, иҟаҵатәыз аныҟарҵоз. Убас иаҳа агәаӷьра ахьаарԥштәыз дыҟан Закан Алықьса-иԥа. Қырҭтәылатәи ашовинистцәа рымчра Аԥсны аԥыжәара амгарц азы еиҿкааз Жәлар рфорум аидгылара Гагратәи аҟәша анапхгара дрылагылан. Уи ибжьы гон амитингқәа рҿы, жәлар реизарақәа рҿы. Гагратәи агазеҭ «Авангард» аредактор хадас даныҟаз, егьырҭ ареспубликатә газеҭқәа игәаӷьны ирзымқьаԥхьоз аԥсуаа ргәаанагареи аҭоурыхдырҩцәа рҿахәқәеи «Авангард» аҿы ауаа ирбартә иҟаиҵон. 1992 шықәсазы аибашьра ианалага, Закан Агрба Бзыԥҭа ақыҭа дахагылан, иаразнак далагеит аҷкәынцәа реизгареи агәыԥқәа реиҿкаареи. Урҭ дәықәҵаны иара аҩны даанымгылаӡеит, иҷкәынцәа Баграти Асҭани дрыцны Гагра ахақәиҭтәра далахәын. Анаҩс Аԥсны ахақәиҭтәра иалаз аибашьцәа дрылагылан. Аԥышәа змаз ажурналист иаҳасабала иусумҭақәа ркьыԥхьуан араионтәи, ареспубликатәи газеҭқәа рҿы. Урҭ рыҟны ишьҭихуан актуалра зҵаз, кыр иҵарыз азҵаарақәа: адоуҳа, аламыс, аԥсуара аҿиара. Ауаҩы убас иҟоу, уара уаԥсыуаӡами ҳәа аниоуҳәалакгьы, лабаахарак иаҩызоуп. Убранӡа иҵаулоуп, убранӡа аҳаракыра ыҟоуп. Уара уаԥсыуаӡами ҳәа аниоуҳәа, уи ицәоу, еиҳау лабаахарак ҟалашьа амаӡам. Ус анакәха, убри абас аҵакы ыҟоуп, убас аҳаракыра ыҟоуп, убас иҭбаауп, убас иҵаулоуп. Абри аныҟәгара убасҟак ихьанҭоуп. Аԥсуара аныҟәгара азыҳәаны раԥхьаӡа иргылатәуп аҭаацәара. Ауаҩы дахьиз дахрааӡо, аԥсуара иралааӡар, убри ауп раԥхьаӡа игылоу акәымзар, ҿырҳәала, мамзар аԥсуаа абас ауп ишыҟоу, аиҳабыра, еиҵбыра, рхымҩаԥгашьа, ртәашьа, ргылашьа, егьышьа, раԥхьа иргыланы адемографиа аҭахуп. Адемографиа ҟамлар, аԥсуа дҟамлар, изҳәо дҟамлар, иныҟәызго даҳмоур, нас ишԥанаҟәаҳго ҳаԥсуара? Закан Алықьса-иԥа иуаажәлар дрыԥхеит, аха инижьыз иажәеи иуси, иуаҩышьеи иааԥсареи ҳмилаҭ аҭоурых иазынхоит.